बन के रहेगा। यहाँ में यूथ है, सब लोग बोलते हैं यूथ अपना खून दो। मैं बोल रहा हूं खून नहीं, ठानसा लाओ। पहले तिपरासा बनो, पहले जमतिया, देवबर्मा, त्रिपुरा, रियांग, मुचोय, काइपेंग, त्रिपुरा ने ata tei phayung song norok no puilano khulumo norok jotono saimano tipra motha party hingke kaisa chini tipra sa hamkrai party hino jotono jong siwo haifano teiba baisa faising opposition party hayakheba hangrai rokni party bo hinjago orobo chini sinai nukjak borok rok gabangma no tongo tamni hinba borok dofa hamkrai ngaya achuk thayo asugoi rang monognani te name and fame gain khaina bagai oba hairok no jeng gabangma no social media rogo nugui faikya boskango chongmari ganai phairerek tiprasa rok no abo orai porai khaina bagai lok phunuk bai tiprasa sikla youth rok no teruk nahar tongmani nukjak tongo ekaisa khadujaknai kok ke haise 49 chongmononi youth sengkrak rok wanama singchakhe kaisa tei kaisa challenge hai khaye line to line salsani salono 7 jon tipra mothai ni youth rok sengkrak rok borok resignation relaimani nukjak phakya social media wo 49 chongmononi youth sengkrak rok resignation renai rok wngkha pasok hingke Narayan Tripura Boni Designation ke YTF District Secretary tei second number tongo Kharendra Tripura Bongke YTF Block Working President tei 3 number tongo Montri Joy Tripura Bongke YTF ni Block Working President tei 4 number tongo Dahan Joy Tripura Bongke Primary YTF ni Primary Committee Secretary wo tongo te Sochida Nanda Tripura Bongke YTF District ni Vice President te 6 number tongo Satyajit Tripura Bongke Tripura Motha Block Committee Secretary te 7 number tongo Kamala Charan Tripura Bongke Block Committee Secretary Tripura Mothani Block Committee o obahairok gabangma no chini sengkrak rok resignation rokmani jeng turut nukjak tongo obono sungmung kaisa borokni bagui ongkhar faikya sungmung hingke haise oboni ukologo tamo tongkhana sabo dagi khana bwsuk norokbo norokni opinion tei comment khai sadi